Nyob rau thaum lub me sij hawm uas Nuj Teem thiab Nkauj Ntxawm thiab rau cov niag dab tsuag no tau los haus dej nyob rau ntawm lub pas dej iab dej daws no tas, ces niag poj ntxoog no thiaj li tau hais tias kom Nuj Teem los yuav tau rov mus dhia zeb dhia tsuag. Nyob rau lub me sij hawm no Nuj Teem nrog rau Nkauj Ntxawm thiab cov niag dab tsuag no lawv thiaj tau tawm ntawm lub pas dej iab dej daws no los mus. Nyob rau lub me sij hawm thaum lawv los mus no, mas Nuj Teem tsis ntsia tus niag poj dab los li. Nuj Teem ces yeej nrog nraim Nkauj Ntxawm xwb, mas ua rau tus niag poj dab no khib khib kawg nkaus. Muaj qee zaum tus niag poj dab no yeej txia los yees siv los ua ib tug me hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus los Nuj Teem yeej tsis quav ntsej li, yeej ua rau niag poj dab no chim siab kawg nkaus li. Nuj Teem ces yeej nrog nraim Nkauj Ntxawm ua ke xwb. Muaj qee zaum cov niag dab tsuag no yuav muab Nkauj Ntxawm tos los Nuj Teem yeej tsis pub, mas ua rau cov niag dab tsuag no yeej ntxub ntxub Nuj Teem kawg nkaus li thiab. Lawv twb los los tau lawm peb hnub peb hmo, lawv thiaj li tau los txog ib lub qhov zeb qhov tsua mas loj loj kawg nkaus. Sij hawm no ob niag me nyuam poj ntxoog thiaj li rov hais rau cov niag dab tsuag tswv xya thiab rau Nuj Teem nkawd hais tias, sij hawm no cov niag poj nroog thiaj li sib cav hais tias, nyob rau thaum no los nws noog npliaj thiaj li tau tib qas mus rau sab tid, mos ntsuv thiaj li tau thob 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 thaum no tib qas hla los sab tid lawm thiab. Nyob rau thaum no ces cov niag tsov no yeej dhia hla tas lub qhov no lawm lauj. Tshuav Nuj Teem thiab Nkauj Ntxawm nkawd, Nuj Teem thiaj li rau Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm, tej zaum luag yuav kom peb los dhia qhov no, mas tej zaum luag yuav kom kuv coj koj los dhia kom koj poob kom koj tuag mus ntag. Sij hawm no koj tsis txhob mus qhov twg na, koj nrog kuv ua ke thiab koj tuav kuv txoj hlab siv. Yog thaum twg kuv dhia mus rau tid koj poob mas koj daws ruaj ruaj kuv mam li rub kom koj dhia los mus sab tid. Nyob rau lub me sij hawm no Nuj Teem thiaj li lo Nuj Teem txoj siv nyob rau ntawm Nuj Teem lub duav los rau Nkauj Ntxawm tuav. Nuj Teem thiaj li tib qas sab tid, Nkauj Ntxawm thiaj dhia dhia los mus, ua cas Nkauj Ntxawm thiaj li viam hlo yuav los poob rau hauv qhov twg qhov twg tib suab. Nuj Teem thiaj li tau tib rub Nkauj Ntxawm ya nplho rov qab los tshwm plaws nyob rau saum rooj ntug no. Ces cov niag dab tsov tswv xya thiab cov niag poj ntxoog no thiaj li sib sab laj, cov niag poj ntxoog no thiaj li rau lawv hais tias, Sij hawm no los niag poj ntxoog thiaj li tias, sij hawm no ces peb twb yuav dhia zeb dhia tsua tas lawm, mas peb yuav tsum xyaw nyob tau no no tas li peb plaub hnub, kom txiv yawg Nuj Teem peem tsheej mus ib tug tsov loj tso, mas peb lam li mus, yog tias peb mus tsam nkawd mus tsis tau. Nyob rau lub me sij hawm no los cov niag dab tsov tswv xya tau los nyob rau pem ib lub vos hav. Nyob rau pem no ces cov niag dab tsov no pheej mus tos cov niag tsiaj npua teb xws li kauv los coj los noj, thiab pheej mus tos Hmoob cov tsiaj xws li twm nyuj coj los noj. Nyob rau thaum no Ntxawm thiaj li hais rau Nuj Teem hais tias, Ab Nuj Teem, zoo li kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es koj puas kam koj nrog kuv mus saib kuv niam thiab kuv txiv leej li ib ob hnub tso es wb mam li los mus? Nuj Teem thiaj rau Nkauj Ntxawm hais tias, Ab Ntxawm, sij hawm no ntshe kuv yuav nrog tsis tau koj mus lawm, yog tias kuv mus txog tom zos ntshe lawv yuav ceeb yuav ntshai kuv xwb. Sij hawm no Ntxawm thiaj hais rau Nuj Teem hais tias, Tsis ua li cas, yog hais tias koj nrog kuv mus lawm es koj mus nyob puag pem peb qaum tsev uas peb txooj ntoo loj loj nyob rau pem peb qaum zos, es kuv mam li mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham, thiab mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces kuv mam li rov rov tuaj. Sij hawm no mas Ntxawm yeej taij Nuj Teem ceev ceev heev li, thiab Ntxawm yeej hais tias Ntxawm nco nco Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv los txog rau Nuj Teem niam thiab Nuj Teem txiv nkawd. Mas Ntxawm yuav los mus saib nkawd tso ua ntej uas Ntxawm yuav los mus. Nyob rau lub me sij hawm no los Ntxawm taij ceev ceev heev, cia li ntawm Nuj Teem tsis paub ua li cas. Nuj Teem thiaj hais tias, Ab, yog hais tias koj yuav nco niam thiab txiv ua luaj li no, ces yuav mus los mus, es cia kuv mus sab laj rau cov niag ntawd tso. Sij hawm no Nuj Teem thiaj los nrog cov niag tsov no sib sab laj, cov niag tsov no thiaj rau Nuj Teem hais tias, Ab, neb yuav mus los neb mus neb las, neb mus neb mam los neb las, tab sis mus maj maj los tsam peb yuav maj mus. Nyob rau lub me sij hawm no los Nuj Teem thiaj li tau los mus thiab nrog Ntxawm nkawd thiaj li tau los mus nyob saib nkawd niam thiab nkawd txiv. Sij hawm no nkawd thiaj li tau tsoo hav zoov los mus, thiaj li rau hla roob hla hav los mob dua ib hmos, uas twb qaib twb yuav quav, nkawd thiaj li tau los txog nyob rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd lub zos. Sij hawm no ces Ntxawm los txog rau pem lawv lub qaum tsev uas muaj lawv tsob pas ntoo loj nyob pem rau qaum zos. Txiv Ntxawm thiaj li hais rau Nuj Teem hais tias, Ab Nuj Teem, yog tias koj txaj txaj muag no ces koj nyob pem no, es kuv mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd li ib ob hnub no wb mam li mus. Nuj Teem thiaj rau Ntxawm hais tias, Ab Ntxawm lauj, wb los maj maj kev thiab deb deb thiab es koj tsis txhob mus ib ob hnub. Yog hais tias koj nco nco niam thiab txiv nkawd tiag tiag ces koj tsuas mus lam nyuj pliag no xwb. Mas nyob rau dab tsov nws hais tias mus ib pliag tej zaum yuav tsum mus ib hnub. Ces Ntxawm thiaj li rau tias yog li no ces koj nyob ntawm no tos kuv, ces kuv khiav khiav ceev mus lawm nrad, tshaib tshaib kuv plab tas zog thiab es kuv mus nram tsev kuv mus noj ib qho mov es kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham ib me cuag yuav tsaus ntuj kuv mam rov los. Sij hawm no niag Nuj Teem thiaj li rau Ntxawm hais tias ua li los ua li. Nyob rau thaum no los Ntxawm thiaj tau khiav ceev ceev los mus txog nram Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv. Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv thiaj rau Ntxawm hais tias, Ab me ntxhais, ua cas koj yuav mus ntev ua luaj es tav ntuj no koj mam li tuaj txog? Nyob rau thaum no Ntxawm thiaj li tau muab tej teeb meem tshwm sim lawm tas qhia rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv. Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd ua rau nkawd mas yeej ntshai ntshai tag zog li. Sij hawm no Ntxawm thiaj li rov hais rau nkawd niam thiab Ntxawm txiv hais tias kom nkawd npaj ob txoj hlua, kom nkawd nrhiav ob txoj hlua es Ntxawm yuav mus ntxias Nuj Teem, kom Nuj Teem nyob pem hauv paus ntoo tos, es sij hawm thiab mus hu Hmoob es kom sawv daws tuaj muab Nuj Teem khi es coj los tso quav nyuj saib Nuj Teem puas ciaj rov qab los ua neeg dua. Nyob rau thaum no Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd thiaj li tau hais cov kwv tij thiaj li npaj hlua, Ntxawm thiaj li rov qab tuaj mus ntxias Nuj Teem. Thaum Ntxawm tuaj txog ces Nuj Teem zaum tib tug twb yuav tsaws zog nyob rau pem qab ntoo. Ntxawm thiaj li hais rau Nuj Teem hais tias, Nuj Teem, niam thiab txiv nkawd hais tias koj ces tua ib tug qaib rau kuv noj tso, ntev ntev kuv mam mus xyuas nkawd ces koj tua ib tug qaib kuv noj tso, es kom wb sib ntev tos me pliag tso. Sij hawm no Nuj Teem thiaj hais tias, Ua li los ua li. Nyob rau thaum no ces Ntxawm thiaj hais rau Nuj Teem hais tias, Ab Nuj Teem, wb los lawm ntev ntev tej zaum zoo li koj lub taub hau ntev ntev lawm thiab, es tej zaum ntshe muaj muaj ntshauv mas kuv tsis xyeej xyuas li. Es koj los zaum nyob rau ntawm kuv lub xub ntiag es kuv xyuas koj cov ntshauv os. Sij hawm no Nuj Teem thiaj li rau kam, li ntawd Nuj Teem thiaj li tau los zaum nyob rau ntawm Ntxawm lub xub ntiag. Ntxawm twb tsuas xyuas ntshauv mus lawm ib nyuag pliag, ces Ntxawm thiaj li hu Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv hais tias, Niam thiab txiv, tau lawm los tsis tau tau? Sij hawm no ua cas Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd teb rau nram tsev tuaj hais tias, Me ntxhais, tseem tsis tau tau na. Sij hawm no ua rau Nuj Teem ceeb nkaus, yog li no Nuj Teem thiaj rau Ntxawm hais tias, Ab Ntxawm, ua li cas zoo li koj hu niam thiab txiv nkawd na? Sij hawm no los Nkauj Ntxawm thiaj li tau dag rau Nuj Teem hais tias, Ab Nuj Teem, tej zaum ntshe koj hnov tsis tseeb xwb os. Kuv hais tias koj lub taub hau muaj muaj ntshauv na. Sij hawm no los Nuj Teem thiaj li teb rau Ntxawm, yog ntawd Nuj Teem thiaj li rov qab zaum. Nuj Teem zaum zaum rau zog nruj nris, Ntxawm thiaj yuav Nuj Teem lub taub hau lawm ib nyuag pliag, ces Ntxawm thiaj rov qab hu hais tias, Niam thiab txiv, tau lawm los tsis tau na? Ua cas Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv thiaj li teb rau Ntxawm hais tias, Me ntxhais, yuav tau lawm thiab lauj. Nyob rau lub sij hawm no lauj, Nuj Teem thiaj li rov qab ceeb nkaus, yog ntawd Nuj Teem thiaj li sawv los sab ncig plaws. Nuj Teem thiaj tias, Ab Ntxawm, kuv hnov zoo li koj pheej hu tus twg thiab tus twg thiaj teb koj na. Sij hawm no Ntxawm thiaj li rau Nuj Teem hais tias, Nuj Teem, tsis muaj leej twg, kuv twb tsis tau hu lawv ne, kuv tsuas hais rau koj hais tias koj lub taub hau muaj muaj ntshauv xwb no ne. Sij hawm no Nuj Teem los kuj tsis paub thiab, yog no nws Nuj Teem thiaj li tias, Os, tej zaum kuv hnov tsis tseeb xwb. Nyob rau thaum no lauj, Nuj Teem thiaj li rov qab tsaug tsaug zog lawm lauj. Nyob rau lub me sij hawm no, Nuj Teem cov plaub hau los ntev ntev tas zog, ces Ntxawm pheej suav Nuj Teem cov taub hau, plaub hau tsis yog suav ntshauv, ho Ntxawm muab ua ib txoov ib xeem thiab ntxeev ua ib tug tiv qaib es coj mus muab khi nyob rau pem lub hauv paus ntoo xwb. Sij hawm no Ntxawm thiaj li rau hu hais tias, Niam thiab txiv, tau lawm los tsis tau tau? Sij hawm no Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv thiaj li rau Ntxawm hais tias, Me ntxhais, tau lawm lauj. Sij hawm no ua cas Nuj Teem cia li xeev plaws los, Nuj Teem tias, Ntxawm, koj pheej hu tus twg na? Ntxawm thiaj hais tias, Tsis hu tus twg, kuv hais tias koj muaj taub hau muaj muaj ntshauv xwb. Ua cas nyob lawm ib nyuag pliag xwb cia li pom Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nrog ib co kwv tij mas thab toom nqa hlua tuaj. Ua cas Nuj Teem pom lawm Nuj Teem cia li nyooj lawm thiab sawv khiav. Ua li cas Nuj Teem cov nti npaum li cas los Nuj Teem cov plaub hau cia li mus qi thiab khi nyob rau pem tus niag hauv paus ntoo lawm, ua rau Nuj Teem ces cia li khiav tsis tau. Ces lawv cia li muab Nuj Teem txhom tau thiab lawv thiaj muab Nuj Teem khi pas mas Nuj Teem yeej ua nyig nyaug zoo li niag tsov ntag. Sij hawm no lauj, Ntxawm thiaj li rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv hais tias, Niam thiab txiv, peb cia li coj mus tso quav nyuj sai sai tam sim no. Lawv thiaj li tau coj los tso quav nyuj, lawv thiaj li khawb tau ib lub pas loj loj nyob rau nram qab tsib taug rau quav nyuj rau Nuj Teem. Nyob rau lub me sij hawm no, Nuj Teem ces twb mus ciaj yuav ciaj dab ciaj tsov lawm tiag tiag. Nuj Teem ces yeej qias tej niag quav nyuj no tshaj plaws li. Nuj Teem ces yeej ntuav ua iam thiab yeej ua tsis tswm li, tsis niaj hnub ntuav ua iam zoo li tib tug neeg uas mob mob taub hau thiab nkees nkees tag zog es tsis xav ua hauj lwm kiag li xwb. Nyob rau lub me sij hawm no ces Ntxawm yeej niaj hnub nqa mov tuaj mus rau Nuj Teem noj. Lub sij hawm twb dhau los mus txog ua ib tsug 13 hnub lawm tiag tiag. Ua cas nyob rau hnub 13 no, ces Ntxawm xa mov rau Nuj Teem noj, Nuj Teem yeej tsis xeev qhov twg li. Nuj Teem ces yeej pw nraim nyob rau lub pas xwb, mas ua rau Ntxawm yeej nco ntxov siab kiag lawm hais tias, ab, tej zaum ntshe Nuj Teem yuav ciaj tsis tau rov qab los neeg lawm tiag tiag. Nyob rau lub me sij hawm no lauj, Ntxawm thiaj li ua ib siab rov qab los rau pem tsev. Ua cas Ntxawm thiaj li muab Ntxawm niam nkawd qhov ntov coj los ua ua ntov ib hnub nyob rau pem qhov rooj. Nyob rau thaum lub hnub qaij nroos uas tim npoo ntuj uas hnub twb yuav poob lawm tiag, ua cas Ntxawm tab tom ua ntov nyob rau pem qhov rooj, ua li cas cia li hnov Nuj Teem hu hu kom Ntxawm cia li mus rub Nuj Teem tes, muaj ib co plaub mas chob chob Nuj Teem kawg nkaus. Sij hawm no ua rau Ntxawm zoo siab tshaj plaws, Ntxawm thiaj li khiav ceev ceev tuaj mus txog rau nram Nuj Teem. Ua cas Nuj Teem twb yuav sawv nyob rau hauv los lawm, mas ib tug me neeg coj zoo zoo nraug tas zog zoo li uas thaum Nuj Teem tseem ua neej nyob ntawd ntag. Ces lub sij hawm no Ntxawm ntsia Nuj Teem lub ntsej muag ces luag ntxhi rau Ntxawm xwb. Ntxawm thiaj li luag ntxhi rub kiag Nuj Teem rov qab los. Ntxawm thiaj li saib los ua Nuj Teem plis los ua neeg tiag tiag lauj. Ntxawm thiaj li tau muab Nuj Teem coj mus rau kiag pem tsev. Sij hawm no los Ntxawm thiaj li los muab Nuj Teem coj mus tso nyob tau tom txaj, ces Ntxawm thiaj li rov qab hais rau Ntxawm niam. Ntxawm niam thiaj li rov hais rau Ntxawm txiv, yog li no Ntxawm txiv thiaj li tau txiav ib tug pas, thiaj li tuaj muab lub niag pas uas Nuj Teem tso Nuj Teem tawm dib, muab suas suas ua li cas tau ib co nplai tsov thiab ib co tawv tsov. Ntxawm txiv thiaj li muab qhwv qhwv thiaj li muab dig nqa coj rau pem hav zoov. Ntxawm txiv thiaj li tau hu tias, tej tsoos maj tsoos tsho no es yog leej twg li? Yog tias yog leej twg li es muab rau Nuj Teem no ces kom rov qab los nqa, Nuj Teem tsis yuav lawm no na. Ua cas Ntxawm txiv los mus lawm xwb, ces Ntxawm txiv cia li hnov ib co suab mas kuj nkees nkaus nkees nkaus thiab yeej dua sis dua, hnov ib co suab hais tias, Yog kuv li as, kuv li, kuv li as, kuv li, kuv li as. Sij hawm no los ua rau Ntxawm txiv mas ntshai tshaj plaws, ib hnub no Ntxawm txiv thiaj los sib tw khiav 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 los txog rau nram tsev lawm. Nuj Teem thiab Ntxawm nkawd thiaj li tau los ua ib lub neej uas nyob rau ntawm Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd uas yeej mus qhia rau Nuj Teem niam thiab Nuj Teem txiv, tab sis nkawd yeej tsis mus nyob rau tom lawv lub zos li lawm. Nuj Teem thiab Ntxawm nkawd ces cia li los txiav xeem thiaj li los nrog Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd nyob lawm xwb. Nkawd twb nyob nyob los mus txog txog nkawd nkawd los laus ces nkawd thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm xwb. Hais txog cov nyob cov dab tsov, xyov yog Ntxawm rau muab Nuj Teem coj los tso quav nyuj li ntawd es ua rau qias cov niag dab tsov no lawm thiab los cas lawv yeej tsis los looj koov txog Nuj Teem lawm thiab. Dab tsov los tos Nuj Teem, ces kuv tsuas muab tham coj los mus xaus li no lawm xwb. Es ua tsaug uas koj tseem pab los mloog txog puag thaum pib los txog tau thaum xaus no thiab.